Nimbador syumanen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. May papan ka di manan kini Misty daytoy? Panyero, Adya nga minaya ti parikot kan kuana. saan ang may panggap ka ni Misty daytoy? Tinasinarak ka gapo iti sa bali abanag. May papan nga rod iti anya. Amado, ayat ko pagsaritaan tati may papaan ka iti negosyo ta. Anya? Sabay la kumata di mo tagidaksen dayta. Ne. Apay ko mga ramidak dayta. Apay, panyero. Anya ka diti parikot kadag iti nagsusuan ta ang negosyo. Ibagam, tapno maurno sa dagos. Pampanunuta ka kasayaatan siguro. No bingayan tan. Anya? Anya iti panagkunam, panyero. Panyero. Anya ti parikot. Kalaat dayta desisyon mo. Kaslang amin kayat ko lang ti agabrod. Al-alukuyak ti anak ko ngagsubli kami langin iti abroad. Tangayawan sana talaga tinamnama. Panyero, di ka kumamat kalaat-latan ng desisyon. Pangasim ko ma. Sana kaskarin at ibagbagam. Panyero, Panunutem kumapaya na imbag ti may papaniti day taabanag, panyero. Nasa pakaanagawid iti kalman. Saan ka pa yan anang rabii? Ita, saan ka manin asumrag iti opisina? Anya ka di ti mapaspasamak ka, Albert. Awan, nana si Mang. Di na ko mapagdanagan. Kahit ko lang ita ginana. Tangay, awan mo tinapatag nga aramida ka di opisina. Barok. Numabalin lang ko matag out of town. Aramida. Amangan namin no lahat nga dapat kasapulan ta kanya ka di office. So, adi to yaklatan balay nga ginana. Ibagam man kanyak ti agpaiso. Nana si Mang. Epekto ka di dayta ti panagsarita yung kanilay ka, idinaminsan. Ne, apay ang nairaman nila kay iti salitaan, nana. Kaya't ko laapan kan, Albert. Nana si Mang. Awan ti pa kay naigan nila kay iti mapaspasama. Iso asaan tayo kung mga iraman iti saritaan. Nasaya at sikati adda dito niya, Laika. Senyora? Nabayagsa na di mo inasikaso ti hardin ko. Nagadon dagiti nagango abulong dagiti masetas ko. Ha? Saan, senyora? Kinapudno na. Kas asikasok la ang itay. Tonta! Imbagak lang nga ruden at di mo inas asikaso. Ita, ibagang pailaag akaas asikasom. Pagbalin nakpay nga ulbon. Senyora? Jak ibaga, no jak nakita. Iso nga inkasi kaswan dagiti masetas ko iti hardin. Sakbay amakabil ka! Matungpal, senyora. Kuan niya, panyero. Umanugot ka kaditi imbagag. Ulitek, panyero. Saan nakaskargi nati kayat mo ang mapasama? sa bagay. Gusto ka, panyero. Agyaman nagtamawatan nak. Ngam di kagdanag. Kasaritak dagiti abogado ta. Sige, umanugot ak nga rod, panyero. Ngam sabay la ko ba, tamapasamak matikid daw ko. Mabalin ka di. Mapasama, panyero. Apay kid di na saan. Tilaan kid daw ko. Saan pa'y kuma nga ita?
kasla maaw-awanan akon iti ganas, Dan. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Kinalikagumak idi nga imatunan ti negosyo. Tapi amo, kat maya si dagak kin ni Albert. Nang runa idi adda plano na amang ibangon iti foundation. Ngam naupayak idi saanan anatuloy. Misty? Plinanok nga artapan ti maararamidan na iti negosyo na. Ngam kasla maaw-awanan akon iti ganas. Anya ka kadi, Misty. Narugyamon ti amin. Nakairugi mo ti binilin ko. Ita ka di pa'y nga-back out ka? Dan, Di ka mapukawan itinamnama. Oray pa'y no saan anasaya at tipanggap mo. Nakasagana amang tulong ken ka. Ininutin ang matungpal ti amin. Isu adi ka sumuko. Ta iti mabiit. Patsyak ang maarami din ti amin akayat mo. Kat no itay laeng nga inurnos mo dagita masetas ni senyora. Saan ka dilay ka? Apay aday taman ti as-asikaswam ita. kasapulan ngamin, Nana. Anya ti kayat mo asawan. Kinasarita na kita ni Senyora Caridad. Nabaybay ak kanon dagito'y masetas na. Anya? Kasta ti ko Nana si Mang. Iso nga sa asikaswap manan, tapna awan ti makunana. Ay, anyan. Una yun ni senyora. Sana balen. Ti importante kat saan ang makapungtot ni Senyora. Sa bagay mo't kit di ah. Ala nga rod. Makaamu ka pa'y laang dito'y laika. Apay akas laaborido ka asim mangpet, amado. Jak ngamin ninamnama tinagsaritaan mi kini Fausto. Ha? Apay. Oh, Anya tinagsaritaan niyo ka ni Fausto. kaya't na kanun, amabingay ti amin a shares mi, itinegosyo mi. Taapay? Anya ti rason? Kaya't na kanun nga lukuyan ni Misty. Tagsubli dalangan ija abroad. Anya? Ane? Kalaat na ita. Isumat nga rin ti kunag. Naimbaglaki din ta na lukoy ko. Asaan pa'y laang nga ita tipan nakaramid da ita. No kasta. Desidido ni Fausto. Kasta tinadlaw ko. Ngam sapay la kumatag baliw matlang ti pangadang na. Bayat ti panaglabas ti aldaw. Ngamin, sayang dagiti narang aya negosyo mi. Nukalat ama bingay-bingay. Magigay ito'y ang mapaspasama ka. Apay aklat akas jet ibagbaga ni Misty. Ang mga nukalaat nga ibatan na ti posisyon na iti opisina. Nubilang ta ibatan na ti posisyon na. Saan nga imposible asyak ti mangsukat kenkwana. Addan samit pagsayatan na. Anya nga tanusugsugak adinan imatunan ti negosyo da. Ngam kasanon na saan asyak ti isukat ni Sir Fausto. Kasi akmat. Saan ang mabalin ang papasamak ti kasta. Iso nga ikagumaak pa'y laang nga alukuyan ni Misty. Adi na baybay ang tinaitalagkin kwa na ang negosyo. Bayat apan panunutek ti kasayaatan ang mapasamak. Laika, ita lang analpas ka nagdalos iti hardin? Pasensya kayon, Senyor. Siniguradok namin ang magustuhan ni Senyora Caridad ti pan nakadalos na. Laika, Diyak kaya't nga dama ko na ni Senyora iti trabaho. Iso ngayon kagumaak na inaramid ti amin nakabaala. kinapudno na. Awanan ti makunakpaykan ka, no may papanan iti trabaho ti pagsasaritaan. Iso mas dawak kini Caridad, tasan na kontento iti aramidem. Nadnadlaw a pagpupudutan na ka.
senyor. Di nakapailangarod ikatan na babaunan no iso ti kayat na. Senyor, kaya tiyo kadimot apo manawakon? Ha? Daytay ko mapudno ti isong batyo kanya, Senyor Amado. Kaya tiyo kadimot apo manawakon kas babaon niyo. Di ka kadipay laagawin kan? Ha? Ni, Misty. Alas 3 lang iti malam. Afternoon break tayo lang. Kaya't kong tagawin. Awan ganas kong agtrabaho. Misty, apay ka di akasta ka maten. Sayang dagiti narugyamon, no agkasta-kasta kakit din. Oh. Baya matulungan ka. Saan ka mo't abay-bayan ka? Pangaasim, Misty. Kaasim mo't dagiti empleyado nga da iti babaam, no saan mo idan ama idaulwan. Adda ka man. Sikan ti makaammo kadakwada. Ha? Si kamot, Misty. Saan akas ka rin na day nga ibagbagam? Diyak kaya't apagsaritang anta itaday na. Kaya't kun ti agawin. Amok karidad. Parparigatam nilay ka. Anya ka di mananday ta nga ibagbagam. Naglawag. Uray no nalpasnan at rinnabaho ti may sabanag. Kaya't mo apaulit kan kuana. Trabaho na dayjay, Amado. Apay no ikatumlaangan ababaunen. Ngam itikasta ngar aramidem. Nadadaol ka din ti ulom? No ikatagkas babaunan. Kasanupay ang masubadan na ti panang tulong ni Albert Kankwana? Di mo ka din napanunot. Amangano nakarkaro amaadaan kayo itisan apag kinaawatan kini Albert gapo iti aramidem. Ay, Iso panunutom kumana imbag dagiti aramidem, karidad. Amangano pagbabawyam to dagita. alan balasang ko. Aginanakapay. Saanan, Nana? Sa anak mo't anabanog ka? Anya kat ta saanan? Kasano ko maasaan ka amabanog? Kat inulit-ulit mo tinagdalos ijay hardin. Saan anadagsunday di at trabaho, Nana? Kan amoyo matapag-ayat ko at taripatwan dagiti masetas. Iso nga awan anyaman na dayjay. Ay nabalasang ko. Di kan agkadkad. Alakit din. Aginanakan. Mabit lang tayalaan ka iti mainom. Ay, saan, Nana, si Mang? Babaunanak ditoy. Iso asaan arumbang apagserbyan na. Rimuaran dito yung opisina ni Ma'am Misty, Sir Fausto. Agawid ka nun. Nagsapan. Apay ka di manan. Diyak maawatan ti kayat na, sir. Iso ada kayong tulangan ti makisarita kinkwana. Adda ka di sana nasaya at napasamak dita opisina. Awan mo't, sir. Apay nga roda kalata nagawin. Kinunak mo't ten, sir. Diyak mo't maawatan no niya ti mapaspasamak. Basta ko na nga agawid ka nun. Oo na yun. Sana bale. Purayak lang dito balay. Agyamanak, Dan. Pwede lang. Bye. Bye. Ti amo ni Sir Fausto. Napudno akin kwa na. Kastamot lang ti pamati ni Misty. Ngam ti saan da nga amo. Agpadadalaan apagay ayamak. Day talang amin ti pamuspusan. Tapno makasigurado akmet. Ngam nasken nga agan nadaklaan. Ta siguro, siya mo't ti madaksan no mabistudak. Sa bali ti madlaw ko adjar ni Albert. Apay. Di nak ikaskaso. Kaslakit din kagoranak. Amangan no madmadlaw na ti aramidam kinilay ka. Buisit kit di dayjay ababay.
Kanayon latan nga iso ti pakaigapuan ti saan tayo ang pagkikinawatan. Caridad, Oh, sakit din! Kanayon nga isakit ni Albert. Kan oray si ka. Huh, makapasuron. Makapaumad ti kastoy. no naumakan, aramida mon ti rumbeng. Waya-waya amon. Sumartong kan. Di na kontraan ita. Tanang pudot ti ulok, amado. Ala, makamu ka nga rod itibiyag mo. Kunak numala daw manen nga agawid. Ngamsan meten. Adan ti anak ko. Kay Jayan. Dimsagan iti lugan na. Uraya kon ditoy. Ada ka meten, iha. Ada ka di parikot. Nabambanog akon, Papa. Anya. Maong umaakpay kitin. Anya ka ti pakaumaam, iha. Aming abanag, Papa. Ha? Iso adjaksan kaya. Sumuko akon. Misty, iha. Apay akasta ka? Anya ti kayat mo asawa na sumuko kan? Anya ti di mo kayat? Diyakon kayat nga imatunan ti negosyo tayo. Aniya. Nagado dagiti pagkaupayak. Iso akas na diyakon kabaulan. Kasta ka din na talaga ti kayat mo. Papa, No kasta talagan ti kayat mo. Gusto lang arod adagdag ako ni Amado. Tapno may daras ti pan nakabingay ti shares me iti amin a negosyo. Kat mapantalangan ni Jabrod. Kasta ti plano. Tangay makitkita ket saanen anasaya ti mapaspasamak kan kaditoy. Amok iha. Uray no di mon aklunen a mismo kanya. Nakaron ti pan nakapasakit mo. Gapu iti panagayat mo kan ni Albert. Iso akasaya atanan tinapanunod ko. Papa, mabilang. Saan kayo kumangag darasudos? Saan kayo basta mga dinglatan? Di mat sikatin agkuna maumumakan. Ar-aramidak lang ti amok a solusyon iti parikot. Ket day talang ti pamuspusan misti. Awanen sa balipay. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Laika, saan anasaya at timanmadlaw ko? Nana, Ang mga nukala at latan nga da mapasamak asaan anasaya. Iso nga aganad ka lang, ah? An nadam ti amin atignay mo. Liklikam ti makaaramid iti saan ang magustuhan ni Senyora Caridad. Tano mapasamak dayta, sigurado ang madaksan ka. anya? Nabayag kan nga agpapaay ditoy. Kabisado mo ni Senyora Caridad. Awan ti santuan na. Saan apulos ang nagbaliw ti pannakilangan na ka? Talagan sa akasta, Nana si Mang. No babaunan ka, kanay na napudot ti ulokan ka ti among. Laika, sabali ti sitwasyon mo iti sitwasyon ko idi. Nalakalaang anaalak tirik na ni Senyora. Ha? Iso asika, agan anad ka, narigatan. Amangan no ada mapasamak, adi mo magustuhan. Ni Misty. Apay nga eh. Hello, Misty. Yak pagustuhan da ito higan. Ha? Apay? Anya tinapasamak? Kaya ipapangagaprot kami. Anya? Kasanon dagiti negosyo yo dito'y Pilipinas? Plano na nga i-pull out amin dagiti shares na kadagiti negosyo da ni Tito Amado. Anya? Ket anya timbagam? Yak imanugod. Siyempre. Yak kaya't imapan iti abroad. Nasayaat man no kasta.
Iso ang tulungan na, Dan. Panag ko na. Nasken nga ipakitam ken ni papam. Anak karkaro pa'y apasaya atom ti panangasikasom iti negosyo yo. Iti kasta, agbaliw ti pangedeng na. Apay kagya kanayon ang napudot ti ulo yo, mama. Pagkunamat, iho. Mama, kabisado kayo. Amok to gali yo. Ha? Amok ka na dadiyo kayan. Sana napintas ti mudyo. Ti kayat ko maamuan. Kayat no apay. Dinaklatan ikaskaso, iho. Mama, Mapunas tumot lang daytoy ang marikriknak. Basta di na kumalatan ikaskaso. Papa, ang mga na-stress akla ang itikado ti trabaho. Isakas ti tinakunak itay si Mang Pata. Iya. Ngam ita, napanunod kon. Saan arumbang dayjay nga imbaga? Amom asikati amin ko, iya. Aginggat mabalin. Jak kayat amarigregatan ka. Kang runanan ajak kayat amasaksakitan ka. Papa, Iso ano di mun kaya? Mapantalangan ni Jabrod. saan, Papa? Wah, Nakunakmatan. Nalapit nga stress aklaan. Ngam kati, jak kayat ang mapukaw ti negosyo ta. Kayat kulatan nga imatunan, Papa. Nagsarita kami itay kan ni Albert. May papanitian niya, Nana Simang. Imbaga na kanyak, anas kan nga aganad ka. Ha? Apay, Nana. Husto ti imbagakan ka. Sabali ti jar ita ni senyora. Ang mga nukalaat nga anya ti aramidan na. Kaday ta ti rumbang aliklikan ta. Nangrunakan ka. Amangan no makasirip iti gondaway amang kabilkan ka. Di kayag danag. Karayon nga aganada. Tanangat ti amin at ignay ko. nukas tagayam tinapasama. Gusto nga rod ti kunakin ka iti cellphone iti rabi eh. Dan, Panag ko na, saanen arumbang nga ipakitam ka ni Sir Fausto amaw opay ka. Ta iti ka nito ang makita na akas ta kagayaman. Amangan no patuloyin na ti panagabrodyolaanan. saan ako nga manugot? Ado dagiti nasken alagpasak dito eh. Jak pumanang aging gaadyak mairingpas. Misty, Ket si katimang tulong kanyak, Dan. may papan ka di dayta, kani Albert? Jak ilibak. Nalpasan dito lagan. Siyang tirumbang nga itong pal ni Albert. Awanan ti sabali. Apay adinak ikaskaso, amado. Gaputam kak nga mga nuwag subang talagang karidad. Ano? Diyak kayat nga agapata. No di mo kayat nga agapata. Saan ko maakas ta ti rumbang at tratom kanya? Anyaya ti aramidakan ka. Di mo ayunan ti kayat ko ang mapasamak. Karidad, maramid mo ti amin na kayat mo, saan ka di? Kasano ngay bagam ita, di ka ay ayunan. Jakamukan ka. Nagrigat ka akasar sarita. Pangasim ko, mamay. Bakit kan nakaitan? Sapay Di lang ko, pangpangtaan, amado. No ide kat awan tinaaramida. Saan itan? Iso padasam laong ti agarami iti jak kayat ita. Tay pasigurado kan ka. Di mo magustuhan ti aramida. At na napataga pa panaklay ka. Senyor, Gamsak baya pumanawag. Kaya't kabilinan na naimbag. ha? Anya dayta, senyor? Napudot ti ulo ti asawa. Amkag nga mga nuanya ti aramidan na.
Amkak nga mga nusikan tukid diti pagpapasan na. Iso nga ganat ka. Nang runa ket awan ni Albert. Naimbagno da dito iti anak mi. Takabalan na lapdan ti inana. Ngamno siya. Awan mo't lati maramida. Senyor, Sapay la kumatay pangagnak balasang ko. Iti kasta. Saan ka amadaksan? Ay nalay ka. Siyak ti madanagan iti kastaan na saugan ka ni Senyor Amado. Nana, Mismon ani Senyor tinagsao. Kaya't asawan dayta. Pudno amin ti paliiw ko. sa anak ama-amak, Nana si Mang. Anya, amom ka di ti ibagbagam? Di nakpagdanagan, Nana. Kas itinakunak sa anak ama-amak. Ay, por Diyos kamat nga ubing. Mataya kon iti danag. Agam si ka. Kasta ka pa'y laeng akalmado. Gaputawan mo ti amo kabasol ko. Apamkatan ko man ni Senyora Caridad amang dangran kanyak. Addaak ditan. Ngam kasanon no ipamuspusan ni Senyora ti amin. Anya ti aramidam. Diyak mo't makaliklikat. Agpapaayak ditoy. Saan ka di, Nana? Laika. Katta kayo na mismo tinangibaga. Naskan at anangag titignay ko. Kat dayta ti ar-aramida. Oh, dagito'y papeles. Kasapulan nga adalam man ang dagito'y, Misty. Dakkel nga investment ti maiserrak daytoy iti negosyo yo. Dan, No maaproban dagito'y, masigurado. Maragsakan ni Sir Fausto iti bunga na. di mo't imbagat kan ka. Asa anak nga interesado ka dagitoy amang ngayat nga ag-invest iti negosyo nga imatunak. Pudno. Ngamkas iti nakunakon. Makatulong dagitoy tapno mamati ni Sir Fausto. At talaga nga interesado ka pa'y amang imaton iti negosyo yo. Anya nga tindi kastoy apapaaramid mo, Dan. Kinid daw mo atulungan ka, Misty. Daytoy ti amok akasayaatan a pamuspusan. Isu asapay la ko mga rod. Tamaki kooperasyon ka kanya. Imbaga ka din ni Amado no napanan na? Saan mat, Senyora? Basta pimanaw latan, kasta ka di. Wen, Senyora, kan amoyo mat, jak agdamdamag no kasjay nga adda papan. Huston! Nagadon asinaom. Eh, pasensyakan, Senyora. Ala, agtrabaho kan. Saan ang nagadupay lang ay bagbagama? Agtrabaho kan, si Mang. Wen, Senyora, matungpal. Kumusta ti panangasikaso ni attorney iti amin, Amado? Fausto. Ay, sana day tati makagapo. Ngapay ngayong mayak, panyero. Kasapulak ti kasarsarita. Apay, ada ka di parikot. Agsubsubli man iti sigod ni Caridad. Ano niya? Day tati agpaiso. Mapaspasamak man iti kas iti napasamak iti. Panjero, da kaya tayo na mapasamak tikas iti napasamak idi. Panyero. Nagnakam akon gapu iti napalabas. Amom nga dagiti ba nag-adjak na ring pasidi. Amin dagita kat sikat tinangiro. Pangasim Panyero, jakun kayat asublian tinariribuk ang napalabas. Oh, si Kanti mangi double check Dan. Inaprobam ka din? Kapilitan. Ngam i-double check mo. Sige. Nasaan laga po iti... Ano?
Apay adi mo ituloy. Saan? Makam mo ka. Ngam no maamiris mo akayat mo nga ibaga no nyaman dayta. Adak lang dito Laglagi pa makanayon dayta. Jack kahit nadama ko na ni senyora iti trabaho. Isa arumbang na asaya atat. Bilin ni nana si mga tanangak ti amin at iglay ko. Bilin matla ang kanyak dayta ni senyor. Aramidak na ti rumbang. Jack ika na senyora iti gundaway amang dangran kanyak. Mapaay ni senyora no plano nakapagaramidan iti dakas. Luminas ka matla nga sigurado ti amin. Narigat mo no mapabainanda. Gapulaan Sigurado ang laag Agosto ti ang aramidam, Laika. Senyora? Diyak kayat akong di trabaho ka, tapno ako na lang nga nagagad ka. Amom di diyak kayat, Laika. Senyora? Kat kang runaan at diyak kayat. Ti agbalin ka na singad iti anak ko. Aramidak ti amin akayat yo, senyora. Da kayo ti amo. Katrumbang lang agtong palak iti amin akayat yo. Panagkunagkatawan mo ti rason tapno kapungtot dak. Ne, nagturad ka namang songsongbat kanyak iti kasta? Saan kayo asungsongbatan, senyora? Ibagbagak lang ti pudno. Anya? Pangaasiyo kumatasandak akaungat. Ikarit nga awan ti aramida ka di yung magustuhan. Agserbiak kada kayo as ipupuso. Sandak kumakaungat, senyora. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sa pala kumata di nakagura iti nakunak panyero. Diyak kayat na maulit tinapalabas. Kakaisuna ana itanaman ken lipat ti amin. Oh, Karigat na sublian tapay laing dayjay. Amangan numariing tigura. panagkunagkat. Sana mapasamak dayta. Nga uray no mapagsaritaan ta tinapalabas. Panyero. Dayjay apagtang tinakarkaroan na magbigkat ka data. Oh, Isuadyak lapat yan nga dantukit di mapasamak asaan anasayaat. Nga uray pa'y no maipalagip ti amin anapasamak itinapalabas. O anya, ayos ka din dayta, Dan? Naimbag mo tanayin inot mo akinutuan dagito'y a proposal? Di mo't isa ti kayat mo ang mapasamak. Misty, saan ko maakas ta? Saan na siyak ti mairanod iti daytoy nga aramidan ta? Laglagi pom kumaday ta. Dan, Kang runaan asika ti mairanod iti daytoy. Ti planom ti sigurado nga agnumar no agbaligi daytoy nga aramidan ta ita. rumbang lang agbaligi ti plano ko. Tanusan, jakla amon, asawan. Oh, apay ang nagsennaay ka? Gaputa kasla saan ka asigurado iti ibagbagang. Kasla agdua-dua kakit din kanyak. Gapo iti aramidak ita. Jak kayat ti mapangay, Dan. Misty, agtalag ka kumangamin. Saan ta nga aramidan daytoy no saan ang makatulong kin ka? Sapay lang ko mga rod, Dan. Iti kasta. Adda serbi amin dagitoy ita. Ay na, dayto yan ti ibagbagak. Naimbag ata di nakakinabil. Nakasaganak itayan ang makabil, nana si Mang. Anya? Dayta kaya paiso. Dinakmat dinangran. Ay, por Diyos. Anyan ti kastoy. Apay nga tamanen aya akas dyan ni Senyora Caridad. Panagkunakot, ada sanda nagkinaawatan ka ni Senyor Amado. Anya? Dayta na ang ti amok arason, nana. Awanan ti sa balipay.
Oh, Binalaagan nak ni senyor sakbay arimwar. Kaya't nga ruda sa wanday ta. At dati di da nagkinaawatan ka ni senyora. Kat amkan na nga ang mga nosyak ti pagipapasan ni senyora Caridad. Napingat ti pa nagtrabaho dagiti empleyado dito opisina. Ganda ni awan ti mga nga arimakmak. Amin dagitoy. Mapukawan iti trabaho. Iti kanito nga agsara dito opisina. Ngamno agsara matan ti negosyo mi. Awan ton ti gundaway ko ang mga ramin iti amin akay ko. Kat day tatidyak itulog. Saan ang mabalin ang mapaayak iti kayat ko? Saan ang mabalin ang mapaayak iti plano? Diyak lakit di itulog. Ang mapasamak ti kastan. Awan matlaangan ti serbi ti amin. Nasa anak nga agbaligi iti plano. Nagpakadakon, Panyero. Agyaman na kiti oras mo. Panyero, sapay la kumata di mo sinintir, no anyaman dagiti nasaop, maipapan iti napalabas. Kanya kalaki din aya. Iso nga roda si kati pangibagbagak iti amin. Taurayan niya pa iti ibagam. Kabalak nga klunen. Nasayat no kasta, Panyero. Si kagid di tirumbang nga pagyamanak, Panyero. Ngamin, kanayon nga adda ka nakasagana dumngag iti amin na parikot ko. Agpadata lang, Panyero. At dagiti gundaway asyakmet ti aday ti biyang ko. Ar-aramidem ti rumbang kasgayem ko. Iswarumbang laeng met nga aramidek, ikas iti ar-aramidem kanya. O anya, nangipanamon kadagiti proposal nga inaproba na. Sa dino pa'y kuma. In-forward kon iti rumba nga papanan na. Urayan tayo langan ang maisit ti meeting mo kadagiti masiknan. Oh, apay ang nagsinay ka? Kasano? Kat naikanan iti tiyan sa dagijay kumpanya ang makimerge iti kumpanya mi kini papa. Misty? Agbiag ti kumpanya mi kini papa. Nga uray awan dagijay ang kumpanya. Amom dayta, dan. Udno. Ngam ti panangawat mo kadagiti proposal da, ti agbalin arang tay, tapno agbaligi dagiti planong nga aramiden. Iso ahos tula ang tinaramid mo, Misty. Saan arumbang apagbabawyam tinagbalin apangedeng mo? Tinakitaan iti kasta si Mama. Ammom anapudot ti ulo ko. pasensya kayon, senyora. Nadnadlaw ngamin nga daparikot yung. Amangan lumakatulong ha. Anya kumamo ti maitulong ti may sa amot tsa-tsa akaskan ka. Senyora. Iso ang mabalin ka di. Saan ka kumanga agbalin analalaing ngem iti siya? Pasensya kayon, Senyora Caridad. Ala, panawan nak ditoy. Amangan no makaaramid ak pa iti di mo magustuhan na si mga. Iso nga umadayo kalangan. Talaga jak magustuhan ti madmadlaw ko adjar ita ni Caridad. Nagsubli iti kas iti sigod. Anya man ti makagapo. Kunanay di ngagbalbaliwan. Nagkinari kami iti kalpasan ti panagbasol ko kenkwana. Ngem apay akas jayman itan ti aramid na. Jak magustuhan na talaga ti mapaspasamak. Iso akasayatan siguro nagpalabas at pailang iti oras iti resort. Ngam jak ipakpakaam mo iti asino man ti kadak ijay. Iti kasta,
Awan, di mangisturbo kanya. Talagaan na pulot ti ulo na. Isawang nalatan ti kayat na nga ibaga. Nana, Kat amkak nga amangan no makaaramid iti nakarkarupay ngam iti kasjay nga inaramid na. anya? Posible dayta, balasang ko. Nasken nga rod ang nakasagana tayo akanayon. Laika, Iti kasta, saan tayo amaklaat no bilang laang? sikat ikang runaan nga agannad. Tano siyak, mamatiak nga aging galaeng iti sao. Ang umnusika, kabailan na ka apasakitan. Nana, Iso ano addaman nasken nga agannad. Sika dayta, laika. Apay nga da kayo dito opisina, papa. Pinmasyarak lang, iha. Ha? Ganawan mo't siguro tidakas na. Saan ka di? Ah? Ne? Awan, papa. Anya ko mga itidakas na. Nasayat no kasta. Nadlaw ko na pas nagtipa nagtrabaho dagiti empleyado dito ya. Pud na dayta, papa. Nasayat mo't kiti. Imbagayam ta nakitam ida. Kaasi damat numapukawan day ti trabaho. No bilang tagsaran ti kumpanya. Saan ka di? Misty. Isasampay la ko, ma. Tama amirisyo. Numano ang pamilya ti agbisin no bilang, papa. Awan bibiyang ko kadakwada, iha. Tilang napatagkan niya. Ket ti kasasaad mo. Sa dino ti ayan mo, amado. Ladingitag karidad. Ngayon pa nagkunakot na skin nga umadayo ak kailangan. Tapos na kumaro ti tita nagkinawat. Anya. Tigagda nagtagsubliak matlayan. Karkaritin nakadi, amado? Amom ngawan kinapudno timbagam. Isuasaan ka kumangagsawi ti kasta. Pues, ibagam nga rod no sa dino ti ayan mo. Ladingitag. Bye. Ti awanan baing nga amado. Pinutad nan ti saritaan ni. Bayam lang nga makita ni Papam dagiti mapaspasamak dito opisina. Tapno da pamkotan na asaanan ang mangituloy iti panggap na. Mapasamak nga tatikas na, Dan. Awan ka diti panagtalag mo iti aramiden ta. Misty, nasken nga da panagtalag mo iti aramiden ta. Saan ta nga agbaligi no si ka mismo ket di mo patyan nga agbaligi ta? Okay. Nagadun tinaibagam. Ha? Ti importante kanyak ita. Kat mapamatik ni Papa adakkel pay lang ang ti interes ko iti negosyo. Dahita mo iti aramiden ta. Iso nga agtalag ka kumalaan, Misty. Nagsimple lang nga trabaho, di mo pa'y maaramid iti husto. Laika? Senyora, Di mo timbagak kan kaadyak kayat nga adak krimer ti timpla o makape. senyora, day ti sigod at timplayo. Kanayon ang makaungat kayo idi, no sana kastoy ti panakatimpla ti kapeyo. Sa baliitan, danga! Adda pa nagbaliw ti amin na banag. Isuad ti mo... Mala, pumanaw kan iti sangwanak. Ang mga nuan niya pa'y ti maaramid ko kan ka. Talaga na itong tumatirik na. No adda ka dito'y ikit ti baybay. Kaslamay ko'y kuyog iti daluyon ti amin na dagansen ken parikot. Diya kaya ti makaaramid iti sana magustuhan ni Caridad. Ngam no kas ti pakpakita na kanya kita. Kasano ang matungpal ko ti Carid?
Ikagumagalabanan ti amin. So nalaang tadyak may kari. Ang mga nojakit di mo't mabaalan ti amin. Kat no anya pa'y di mapasama. Albert, si Kagayam, ada ka di ibilin mo kanyak? Awan. Ngam kahit kala nga makasarita. Ha? Napatag da ito nga ibagakin ka. Kat amo ka para iti pagsayatan. Albert, Sapay lang ko matamaawatan na. Matanagan ak namin kan ka. Diyak magustuhan ti mapaspasama. Nangro na kat ada na ibaga kanyak ni Nana si Ma'am. ha? Apay, anya timbagakan ka ni Nana si Ma'am? Saanin ang napatag nun yaman dayta? Tinapatag ita. Kat dayta ibaga. Albert, Amo masabalit o galit kadag iti dadakkel ko. Aging kat mabalin. Diyak kahit nga dama agrabyado. Isopanag ko na. Kasayatan na ogikat kan kas babaunan mi. Katagsapol ka niti trabaho. anya? Nakapagturpos kan lay ka. Saan nga umdas arason kanyak ti kinunam akayat na kami asubadan iti naaramidan mi para ken ka. Albert, nagtaod ka di iti pusom daytang ibagbagam? Wano adala ang likliklikam? Imbagak mat saan ka di? Diyak kahit nga dama agrabyado. Di mon orahin nga dadaki sa mapasamak kan ka ditoy. Sakbayamang nadeng ka. Di mo kaya't nga dadaka sa mapasamak kanyak? Dayta nga taa talaga ti rason? Lay ka. Kasla saan mat, Albert? Kasla ada ti sabali a rason no apay kasta ti bagbagamit a kanyak. Ngam no anyaman dayta. Jakon amman. Ngam may salaang ti makunak. Awan ti araramidak amadi. Iso nga amok nga awan mat nga rod ti daka sa mapasamak kanyak. Iti panagpaay ko kada kayo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, imo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ni Caridad. Apay nga ta. Hello, Caridad. Fausto, ambong ka din o papanan ni Amado? Ne, apay ka di, Caridad. Imbawag kanyak no umadayong kanupay laang. Sigati ka na yun na pangibagaan na. Nukas jay nga adda ti madi ang mapaspasamak kanikuan. Ibagam kanya. Sa dino, ti papanan na, Fausto. Aklo na ka nagkita kami. Awan tinasasaw na kanyak nga umadayo. Anya, Tilang nasauna kanyak. Madmadlaw na kano nga agsubsubli ti sigod nga ugalim. anya. Apay nga min, Caridad. Anya ti mapaspasamaken ka. Awan basol ko. Saan nga agdesisyon iti kasjay ni Amado no awan ti madi a mapaspasama. Iswating-itingem ti amin, Caridad. Paliwom ti bagim. Amangan no addamet ken ka ti pariko. Buisit. Kasla basol ko pa'y kitdindag ito'y ang mapaspasamak ita. Siyak pa yun ti binagaan ni Fausto iti kasjay. Anya kumangay ti basol ko? Dakas ka dino ikalilis ko ti pamilya. Dakas ka dino pagsayatan da nga agama ti ipang pangrunak. Saan ang mabalinday to'y ang mapaspasamak ita? Jack itulok. Agalwad da sino man nga kimbasol iti daytoy ang mapaspasamak ita. Iso ti rumbang nga agi karo.
Apay no tong palam tikid daw ni Albert, balasang ko. Anya? Pati ka dida kayo, nana si Mang? Kaya't yu ako manawakon? Balasang ko? Awan mati mo kabasol ko. Ngam apay akas lasanda ko na kayat ditoy. Saan nga iti kasta? Ang pampanunutak lang amin ti karadkad mo. Diyak mat kayat nga dadakas ang mapasamak kan ka. Amom dayta? Nana. No siyak ti pagdamagam. Kay kayat ko no adda ka ditoy. Tamalaksid akatulungan ka. Kasla anak ka pa yan. Angam no pa kaisag makamat. Kay kayat ko nga agin na dayuta. Saan? Pangaasiyo ta diyo sa wanti kasta. Diyak kaya ti mayadayokan ka. Kani Albert. Ha? Pangaasim, nana si Mang. Kaasyandak kuma. Di kayo agsaw iti kasta ta masakitanak. Pangaasiyo. Makita? Naragsak ni Papang. Gapo itinamuan na nga inaramid mo. Adaak ditan. Ngam siya. Naragsakak nga ron. Ha? Saan dan? Ngam kas itinako na. Naskan nga aramidak ti rumbang. Iti kas na. Di na kon pilitan ni Papa iti kayat na. Diyak kayatan ti agabrod. Misty? Agbanag ngawan serbina ti amin anarogyak. Asta ti kunam. Saan ka di? Wen, Misty. No kasta nga ron. Saan arumbang asumuko ak? Kas iti ko na. Naskan nga ipakita kin ni Papa anaragsakak iti panangimaton ko iti negosyo mi. Nga oray pa'y maupupay akon. Naskan ama panagnakan ni Papa. Ngar aramidak ti amin para iti negosyo. Tapno di nakmat pilitan amaya dayo. Awan ni Papa. Saan kanumat nga amo ni Fausto no sa dino tinapanan na? Mama. Kasla maulit manan tinapasamak iti. Ha? Oh, kastala ang ti reaction mo, Albert? Anya ko matikayat mong agbali na reaksyon ko, Mama. Di ka di makapunto. Di mo ka din sidiran ti amam. Mama, apay ko mga aramidag ti kasta. Saan tayo mo't nga mo, no anya ti rason no apay nga awan ni Papa? Di mo atapan nga mga no adamanen babae na. Ah? Dayta ti masigurado. Adamanen babae dinalain nga amam. Iso arumbang la amaamwak no asino. Kan sa dino ti ayanda. Kan iti kanito ang madagtalag. Agalwad ta kanya. Imadayo kanu ni Amado asaan ang nagpakpakada, iha. Anya? Inawagan nak ni Caridad. Damdamagan na no amok tinapanan ni Panyero Amado. Saan ang nasasaw kanyak ni Amado no sa dino ti papanan na? Papa? Awawagak ni Amado. Ganti na sumsumpatan ti cellphone na. Isuadyak amo. Noon niya ti mapaspasamak ita iti pamilya ni Albert. Diyos ko. Maulit ka di tinapasamak iti pamilya. Sana. Diyak ko man nanggot. Kan sana rumbang nagpanunutak adagos iti mali. Amangan mo't nadalang na panan ni Papa. Ah, ni Papa. Hello, Papa? Albert Ifo, kumusta ni Mamam? Sa dino tayan mo, Papa. Anya ka di mapaspasaman. Di nagpagdanagan, Iho. Okay, aklaan. Sa dino tayan mo, Papa. Ay. Anak ka, Albert. Kakaiso ng anak ka. Kadyak kaya't nga agatap ka kanya.
Iso nga ibagak no sa dino ti ayan ko. Si kalang ti pangibagak. Kat pangasim ta di mo ibaga iti uray asino. Nang runa kini mamam. Papa, Adak dito yung resort. Kaya't ko ti agaliwaksay. Kaya't ko ti makapagpanunod. Gato tadak maibturan ti aramidan ita ni mamam. Jak kaya't atututan tinam. Isungeng kedeng ko ti umadayo pailaeng. Kaya't ko amaamiris ni mamam ti aramidan na ita. apay papa. Anya tar aramidan ni mama. Di mo ka timadlaw, iho? Sabsabali man ang tiugali na ita. Pijar na. Ket ti kang runaan adyak magustuhan. Iso ti nagbalin na na uyong kinilay ka. Papa. Di mo kumaykan iti sabali agay patanan tinibaga. Di ka kumagatat no nadakamat kumanilay ka. Ngam iti urean niya nga anggulo. Bidot kar aramidan ni mamam. Tidakas na. Kaungat nakpay no dilawag. Isuwain kibdeng ko ti umadayo pailaeng. Maawatan ka, papa. Albert, iho. No idi, ta sa anak pa nahustuan itinakam. Nalabit akagura ka manen. Gamiti pa naglabas ti panawan. Ininot ang naawatak ti amin, papa. Ininot ang napaliw ko ti ibagbagam nga ugali ni mama. Nga iso tinang iduron kan kang agbasol iti kan kuana. Kada kami. Ngamno ita. Maawatak ti ibagbagam. Ngamang namnamak mo iti karim. Asaan na maulit pa iti napalabas, papa. Lalaki at anang ibat iti daidya akari, iho. Rumbang latak darat. Agyaman ak no kasta, papa. Di kagdanag. Maawatan ka. No apay nga daka ita dita. Ket, kumusta ni mamam, iho? Nalaos ti pungtot na, papa. Kataklunag kan ka. Talaga sa bali tatapan na. Anya? Ngam kasi tinakunak. Agtalaga kan ka. Iso di ka madanagan. Siyak pa'y lang ti makaamok ken ni mama. Diyos ko, amo ka ikalkalilis dakdanana si Mangken Albert. Amo ka sanda kayat nga datida ka sa mapasama kanyak. Kabaulak ti pumanaw. Ngamlakdan naktiriknak. Well, day tati kang runaan na makagapo. Diyak kayat ti umadayo. Tagad-gad tiriknak. Pangasing katulungan na kuma. Diyos ko. Di na kumabaybayan. Sika kumatiagbali na silaw ko iti day tuyakan ito. Isuro na kitirumbang aramidak apo. No anyaman tinakam mo. Iso ti masurot. May salaang tikid dawa. Di na kumabaybayan. Kasi kalaang ti amok ang makatulong kanya. Pasapa ka nakasukat, iha. Masapa ang amapan iji opisina, papa. Kaya't ko ama asikaso amin at trabaho ijay. Tapno ad-adda ang mapaduras ko ti negosyo tayo. Agar mo sarka pa sabay apumanaw ka, iha. Ijay to lang ang opisina, papa. Diyak kaya't ti maladaw. Kasano kumamaladaw ka? Gatne, nakasapsapa pa'y laang. Papa, pangaasiw. Di naklatan pilitan. Di kayag danag, tagar mo sarak iji opisina. Mala. Sigat makam mo, Misty. Ay, sige papa, mapanakon. Panagkunakat ka sa pulak matyagalaiwaksay. Ay, marikrik na kamin nga dalat ti parikot ti anak ko. Laika,
Madlaw nga aburido ni senyora. Numabalin, liklikam ti umasidagkan kwa na. Ang mga nanyakit di ti mapasama. Matungpal, nana si ma'am. Sabali at talaga ti agparparik na kanyak. Saan nga minakasta, nana? Pagkalmaan nyo ti bagiyo. Patsyak nga awan ti daka sa mapasamak. Nga ta? Agan nada. Ikarit day ta. Oh, Isungag talat kayo kuma. Amok no niya ti rumbang aliklika. Ta sana pulos anapunas iti isip ko ti amin abilin nyo kanya. nasaya at nga rod no kasta. Agyaman manan, nana. Agyaman iti panangisakit yu kanya. Awan anyaman na. Kas itinakunakon. Kas laanak kan. Kat di kan tubaybayan Apulos. Jaklaim pagarop nga da ka dito resort, Panyero. Panyero, Amom ka di nga inawagan nak ni Caridad de Calman. Damdamagan na, no amok no sa dino ti ayan mo. Agam talaga mo tadyak am. pasensya ka no nairaman ka, Panyero. Kan pasensya ka maten, no jak imbagakan ka ti umay ko dito eh. Di kagda nagtamawatan ka. Tinasaya, agpaisaganak iti pagsangwan ta at kukuparan ta ti may sa asyen iti igid ti baybay. Narigat na maawatan dagiti anak ta. Maskin nga awatan tayo da, Panyero. No siya lamay sa saan ko aparikot ni Albert. Sigurado ka iti dayta? Ni Caridad ti makagapo. No apay nga dak kita dito resort, Panyero. Amum dayta. Adak ditan. Ngam sigurado ka kadi nga awan ti parikot mo ko ni Albert. Panyero, Halikwatam samot na namado. Aging gaita. Di mo pala naalukoy ni Albert. Tap na matuloy titulagan ta. No panunuto na naimbag. Nabayag ko man anatong paltitulagan ta. Saan ka di? pasensya ka pala kuma. No may papaniti day tabanag, Panyero. Kastoy langan. Agdil ta, Panyero. Anya ti kayat mo asawan? Jakon patuloyin nga i-pull out ti shares ko. Iti amin ang negosyo ta. No, matungpal titulagan ta ini. Anya? Anya ti pa nagkunam. Napintas na ita adil. Saan ka di? Wen, Panyero. Magustuak mo dayta. Kayat ko dayta. Bueno. Ano nga ron tamatungpal na ita adil ta, Panyero? Dayta tijak pa'y may bagano ka ano. Amumat ti sitwasyon ita. Agpada kami nga agama nga agparparikot kini Caridad. Ikan ka iti pawayway, Panyero. Ngam no makita nga awan lata ti pagbanagan titulagan ta. Lading ita. Ngam kapilitan nga aramida kon ti rumbat. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipalubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Narigat ti pampanunutan, Misty. Ang mga nanyaki di ti mapasamak. Ikagumaak nga aramidan ti amin. Siguradwak ka sa anak ang mabisto. Misty, no kayat mo ti agbaligi iti amin a plano. Umno agundaway ti kasapulam. Anya ti kayat mo asawan? Saan ang maala iti innapuraan ti amin? Tanudad duma, gapo iti kaaapuram. Nakarkaro pa'y ang maitantan ti amin anam na maem ang mapasamak kuman. Sursurum ti aganos nga aguray. Iti kasta, nabaligi ang maipatungpal mo ti amin. Uray po utem dayto nga ibagak. Nulakit di ta makaanos ka.
awan to Apolos ti Romso aparikot kadagiti plano. Makapasuron ti kastoy. Diyak man lama ipapas ti pungtot ko. Sapay awan ti makitak abidot ita nilay ka. Ta iso ko mati pang ipapasak. Ngamtsak itulog. Naska... Ay! Anya day jay anabuong. Payman? Anya tinabuong! Senyora. Dato'y baso nga datiping na nga ibabasura. Naibatak matan. Dalosam adagos dayta. Wen, senyora. Madlaw anapudot ti ulo ni senyora. No naira na anilay ka ti adda dito'y anaabutan na. Sigurado, pinagpupungtutan na kuman nilay ka. Nadagsem tikit daw ni Fausto. Akatukad ti dinan pa nang i-pull out iti shares na kadag iti negosyo ni. Kasano ang matungpal titulagan. Ket agdadatan nga amok asaanan nga ay ayatan ni Albert ni Misty. Naminanon ngay naklo ni Albert nga anak ko. Adinan ay ayaten ti anak ni Fausto. Kasano pa'y nga ron ang matungpal titulagan. Agrurutap matan dagiti parikot ko ita. Apay akastoy ti mapaspasamak. Ngamjak sumuko. Ti importante ita. Kat pagtaltal kanak ni Albert nga anak ko. Kat sana rumbang adadaalag ti panagtalag na kanya. Napaliw pumatijar ni Senyora Itay, Nana si Mang. Nakitak tinalao sa pungtot na itay na buong nyo. Ay, no naira nalaasaan nga ibubalang jay baso anabuong ko. Sigurado, pinagsasawan nakkuman. Maaramid ni Senyora kada kayo tikas jay? Paikit din asaan? Sipod nagpaayak dito'y. Diyak may nakita kinaungat na kayo. Gapo taawan tinaaramid ko adi na magustuhan. Ngam itikas jay adjar na itakanayon anapudot ti ulo na. Ay jak laamun asawan. Nana? Imbagak meten kan kalay ka. Sabali ti ugali ni Senyora Caridad. Iso akasapulan tinaan anay apanaganda. Yes, Papa? Adak dito resort, iya. Amang ano dyak makaawid intong madamdama. Sige lang, Papa. Amok mat anapatag ti as-asikaswan nyo dito. Ta saan kayo mat amapanditan no awan tinapatag nga aramitan nyo? Gusto ka, Misty? Well, sige lang, Papa. Didak pagdanagan. Kabaglak ti bagit. Magandad ka, iha. Well, Papa. Ala, medyo lang. Bye. Bye! Gusto mat no awan ni Papa. Tapno dinak tumanin dagulitan. Nasaysaya at pa'y kumano kanayon nga awan. Tapno sa anak mat ngag parikot. Sardan, da kayo gayam. Nana si Mangmat. Saan da ko mga awagan iti sir? Siyaklat ni Dan agayam ni Albert. Umunag ka, Barok. Nana. Kaya't ko kumaamamuan no Dan ni Albert. Awan ni Albert. Ada nang dagaskan ko ana itay. Iso adi na inaramat tilugan na. Kasta ka din, Nana? Wen Barok. Umay ka Ay, saanin, Nana? Baliwak tulangan ti umay. Agpakada akon. Nasaya
Kat met no dito ka pa ilagayam resort, Panyero. Kaskan ka, Panyero. Kaya't kumat ka galiwaksay. Panyero. Taginapudno na. Jakon kaya tapanunutan ti may papan kada mistikan Albert. Tangay adamatan dilta. Ha? Iswa kaya't kumat ka galiwaksay. Kaya't ko apagkalmaan ti panunot ko. Kaya't ko ngay waksi ti amin adudukot ko. Kat mapasabak laang dayta. Nagtali na edak pay laang dito'y resort. Anya ka no ti gagara na ka ni Albert. Di namutan imbaga, senyora. May samot day jaya. Kasla nakaraman ang baod. Ha? Oh, saan kit di? Kunamutlan asino anabak nang? Idinto tano saan pa'y anasyan kan Juana da Fausto? Kat marigrigat kumapay laang nga aging gaita? Senyora. Adda ka di ibilin nyo kanya? Iso nga inayabandak. Ibagaman ti agpay susimang. Di nakadikayat akasarsarita? Le. Pagkunaan nyo kumamat, senyora. Kasta nga min ti marikrik na. Ay na, senyora. Bidot day tanga atap yo. Apay kumaasaan kayo akayat akasarita. Ala, panawan nakman laangan dito'y. Ang mga nakarkaro laang apumudo ti ulo. Nakasarita mo ka din ni Albert? Saan, Misty? Jak na danon ija balayda ni Albert? Ha? Napanan na ka, no? Di mo't inyawag mo kanya nga awan ija opisina na? Wen. Iso asya akon amis mo tinapan ija balayda. Ngem husto ti imbaga di tawa tinang danak amang paliukin kwa na. Ada napatag nga inasikaso na. Ngem saan na bali? Baliwak tumanan ti makisarita kin kwa na. Aganad ka lang, Dan. Amo mat siguro makikayat ka sa wan. Misty, di ka agdanag. Maawatan ka. Kat talaga nga aramidag ti amin, tapno matongpal ti bilin mo. Gusto kayong nana. Talaga asabali ni Senyora Caridan. Laika. Nakabutbutang. Kunaklakit din no niya ti aramidan na itay kada kayo. Oh, yam amak ko asika ti pakapasamakan ti kasjay. Tano sika ti adda itibiyang ko itay. Amangan nanyan tinapasamakan ka. Anya ngamin ti masapol ni Sir Dan. Apa niya imay? Sapsapulan na ni Albert. Nana? Ang awan mo't nga rod ni Albert. Anya ko mati masapol ni Sir Dan ka ni Albert. Jakon dinamag. Kan maysa. Nadlaw ko asaan matlaang nga ibaga kanyak ni Dante amin. Isu nga awan matlaang tinaibagak ka ni Senyora. Ita idamdamagan na no anya ti masapol ni Sir Dan. Kunakmano di mo pa'y kaya't agpakita ka ni Caridad, Panyero. Talaga kasta ko matiplanok, Panyero. Ngam pampanunutak ti saritaan ta. Anya? Kasano ang mapasamak ti saritaan ta? No jak agtig na adagos. Panyero. Aklunag, Panyero. Dakal ti pagbaliwan dagiti negosyo. No kalat ang mapukaw dagiti shares mo. Iswa saan arumbang ayalang-alang ko ti amin. Saan ka di? Panyero. Maragsakan nak ta na amiris mo dayta. Maragsakan nak met. Tamakita ket talaga ngagtigtig na ka. Tapno mapasamak metlaeng titulagan ta. Delikado ti papaaramid ni Misty. Ngam agtong palaklat na. Total, di nakmut basta pagatapan latan ni Albert.
Amok ngagtalag kanyak ni Albert. Amok adin to agpanunot day jay iti kontra kanyak. Iso ang masigurado, maipatongpal ko ti amin a plano ni Misty. Ay, tila ang ayan ti parikot. Kasla agrabyado ak launay. Awan ngamin ti magimulak, no bilang agbaligi ti amin akayat ni Misty. Takasano, isula ang ti pakaipaayan ti pabor. Ngam siya, awan ti gungunak. Kaday tatijak itulok. Ay, sa anak ngagbalin amaag. Nasken nga dalat tamit magimulak. Nasken nga da pakairanudak. Isu arumbang lang aramatek ana impagti kinasirip ko. Tapno sa anak to nga agbanag anak kakaasi. Kala ti panagbali mo, Albert. Mama, Kaslaawan anyaman na kan katikawan ti ama mo. imbagak met din, Mama. Saan ko nga igdong ti panunot ni Papa? Kan may sa, di yung ka di salsaludsudon ti bagiyo, no apay nga awan ita ni Papa. Ha? Amangan na dabidot nyo. Amangan na nagkurangan nyo. Nagalason ti kasta nga ibagbagam, Albert? Among katinoan niya ti lablabidam, ha? Mama. Kaslakit din awanin Apolos ti. Ha, ti ama. Amangan no ison ti simbang pat. Naggapgapuam ha? Nagturugam iti rabi iti babaem? Anyan, Caridad. Sangsangpit ko launay ngam kastakit din ti pasabat mo kanya. Tanya ti kayat mo? Agrag sakag? Agrag oa? Saan ka naturog dito'y iti rabi Kalpasan na? Kayat mo amaragsakanag? Saan ka maag, amado? Mabalin ka di. Nabanugak, Caridad. Pangasim ko mata di nakpagsawan iti kasta. O makitam? Naglawag. Nagtaod iti mismo abibig mo. Nabannog ka. Anya nga iti kayat asawan da ita, ha? Nabannog ka, nagpapasitiragsak iti sidong ti babae. Awan ti babae, Caridad. Iso pangasim ko mata sumardeng ka. Tano di ka agsardeng. Pumanawak matlaeng. Ket amangan no saan ako nga agsublibay. Albert Iho, pasensya ka ni tinakitam itay at Jarmi iti inam. Papa. Saan kumarumbang tikas diyan nakitam? Ngam una yan. Di man laam mo ngay lugar tinam tikas diyan nga ugali na. Napasama ka dadya, Papa. Saan na may sublipay? Albert. Naimbag na nagawid kayo. Diyak mo't lang amin maibturan at di makita tinam. Kan may sa. Diyak kaya't ako maro ti atat na. Naimatangam na. May sala arabi iti kawan ko. Kumpur miladitan timbagbagan. Naimbaglakit din ta inawagan kay di kalman. Kat impakaamok ti amin. Tanusan, amangan no na brainwash na kantinam. Papa. Ngam saan kumaday ta ti pagsaritaan ta, iho? At da napatpateg a pagsaritaan ta. May papanitian niya, Papa. Iho, di mo kumaikan iti madi akay papananday to'y asaludsudakan ka. Di mo kunaan napilpilitan ka akas idi. Kaya't kulangapan kan no anya tipod no. Papa. May papanday to'y kini Misty. Ah. Anya ka diya talaga tipod no ariknam ken kuana, iho. Kaya't ko amamuan tipod no. Tama nga numatiktikaw kalaeng. Iso akinunam iti kalabas at di mon ay ayatan. Papa. Nagbalin kayo anapod no kanya. Agtalir ka kada kayo. Iso sa anak mo't nga rin nagliba kita. Anya tiyak pa'y so, iho. Anya talaga tiriknam kini Misty. Noon niya din ako nakada kayo di damo. Iso tagpay so.
Albert. Lating ito, Papa. Ngam talaga asaan kon ngay ayaten ni Misty. Naimbag ta saan natin makiltiriri itay da senyora ken senyor. Saan ka di, Nana? Ay, wen nga rod. Ang napaliiw mo mat siguro. No asino kadakwad at tinagtep-tepal. Ni Senyor Amado, Nana. Husto ka. Husto, ti paliiw mo. Agam ni senyora, sigilat ta ti panagsauna itay. Naimbag ta nagsardeng matlaeng. Nana. Nakarkaron ang mapampanag-nagam ita dagiti imbagakkan ka. Saan ka di? Wan, Nana. Kat namnamaag akadagiti makikita kan mapalpaliiw mo. Makapagdesisyon ka matan. Ha? Di mon orayan nga dadakas a pagbanagam. Imbagak mo ten, Nana si Mang. Awan ti danag ko, tawan mo ti madi nga aramida. Ano ti plan-plan mo? Tap na makasalitam ni Albert. Mapanak mo't lang iti balayda. Magustok dayta, Dan. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Kayat mo takuyugan kay Jay? Misty, amang ano dumlaw ni Albert. Amang ano nakarkaron ama bistuta no sumurot kakit din kanyak. Ha? Bay ama siyak pailaang ti mapan. Ken nalaklaka ama ipatungpal ko ti amin no da kami laang ti agsango ken ni Albert. Anyamutan. Sumurot haglangan. Misty, amang ano di natasangwan ni Albert no adda ka. Dakdakkel tinamnama ang makapagsarita kami no siyak laang ti mapan ijay balayda. Naimbag tawan ti madya na pasamak ditoy. Bayat ti kawan ko, si Mang. Senyor, Nilay ka, kumusta maten? kanayon abilina. Tamo, iti ka nitong agbidot. Iso ti pagpapasan ni senyora. Si Mang. Pasensya kayo lakuman itinasaok, senyor. Jack inggagara. Awanan yaman na. Maawatan ka. Gusto matimbagam kahit. Amok ti ugali ni Caridad. Agsapol da dya iti pagipapasan na iti pungtod na. Senyor, Ngam nasaya at mat kunakmanen. Tasana nagbaligi ni Caridad. wen garod senyor. Naimbagkit din ko nayo Taamumat nilay ka ti at tanan na. Sabihin mo ti ayan mo, Dan. Anya ka kadimis ni. Awan pa'y 30 minutos manipod nagsinata. Ita, kaya't mo nga amon, ayan ko. Magagala na kaminan. Kaya't kun ama-amuan no anya ti pagbanagan ti amin. Mabalin ka dinis ni. Relax ka kumalayan. Amangan no nakarkaro ang mabulilya so ti amin, no kasta ka. Agtalog ka kumakanya. Alang nga Rod, sigurado ang nagbaligi ka, ha? Wen ka di. O sige nga Rodan, bye. Anyamatan. No apay mat ngamin adyak makauruuray. No apay ang magagaranak ang makamu adagos. Iti resulta ti aramidan ni Dan. Mr. Dan, lugan na tinagsardang ti tabatog ti gate. Ano ito ti gagara na? Dachayan, dim saagan. Agturungan iti gate. Adita, nagdorbelan. Inaklukatan ti gate. Dito'y kalaang Laika. Siya kunti makaamo ang mga sikaso kada Albert kandan. Nana, Ang mga nuan niya ti mapasamak. Isungag tungpal ka kanya. saan mo't ano senyorita Misty ti sa nga ili ni Albert, Nana? Ano ko mga ti daki sa mapasama? Ti kayat ko asawen. Ang mga no saan akayat ni senyora nga agmaram-marang mangka iti sa nga ili ni Albert.
Ha? Ang mga no day tapay ti agbalin arason, tapno pagpupudutan na ka. Iso akasayaatan laangan no di ka agpakpakita. Huston ti panang pastrak mo kankwana. Siya kun ti makaam mo, laika. Itaman pinagdamag ka kanyak may papaniti negosyo, Dan? Ar-aramidag ti amin akabailak, Albert. Ngam aging ga ita. Saan pay lang akuntinto ni Sir Fausto iti kabailak? Anya? Imposible adi mo amutin inot met apanagdor as ti negosyo da misti. Nga oray kaskasano. Amok day ta, Dan. May salubong ti paggargarawan ta. Iso ang madamdamag kumot day ta. Nasayaat no kasta. Ngam itilaksid da jay ang mapaspasamak. Saan pay lang akuntinto ni Don Fausto iti performance ko? Amom asaanak basta-basta agkid daw iti pabor. Tadamit kayat ko apanagnagan. Ngam si kalaang tamok ang makatulong kanyak, Albert. Dan. Ngam no di mo kayat nga ibinglay dagiti sikretong. Mawatak. Saan ka apilitin? Kasla sinarungkaran kalaangan ditoy. Tapno makapagbanding ta. Si Kamat. Amo masana ka man naging bubukod. Albert? Agayam ta. Kadya kay tahimot na anyat mo. Naimbagkit di ata dinaret sana. Naimbagtasan ka nagpalpaligaw pa'y may papanitipod na agagaram. Agayam ta. Amo ta ti ugali ti tunggal maysa. Amo ka prang kakaatao. Isu asigurado adi mo mo't magustuhan ti tao apalpalikaw. Di pa'y lang kadipin manaw day jay adan. Anya ka kadi karidad. Anya ayati pa kasikuram. Aggayem ti anak ta kanday adan. Anya nga tidakes na no sinarungkaran ni Dan ti anak ta. Awan tidakas na kan ka, tagpada kayo idi aramin. Karidad. Halagaman, magkapasuron ka, amado. Di mo amo nga isakit ti anak ta. Kasano ko mga isakit ko ngay, ket awan mo ti madi ang mapaspasamak. Para kan ka, awan. Ngamno para kanya. Saan kumaarumbang ti kabda day jay adan diti balaya? Saan arumbang naawatam? Amis ti puloy ti angin dito'y igid ti baybay. Angin akas lakit din mga palagip manan iti napalabas. Saan ko man arumbang mapaspasamak kanyak ti kastoy. Gaputa na bayagan dahi di apagtan. Linipat min kami amado dahi di. Agam no kastoy ngagmay may saat. Malapdan ti manglakip iti amin. Nang runo no kastoy nga tak iti igid ti baybay. Anyakat nga minan dahi di apagtan. Kasla sana nakapapati. Agad talaga napasamak. Ganda kami ka ni Amado tinakapasamakan na. Da kami anasingan nga aggaya. Nana, aginan na kayon. Siya kundi makamo kada Albert. Anya ka kadi, imbagakmat akabaala. Ngam rabiin. Nang runa kat saan da pa'y mutlanan pa sa nagsangong agin inom. Diyak kayat nga dadaka sa mapasamak. Iso adum ngagkakumakanya. Nana. Dito'y kalatan. Tasyakla ang ti umasidag iti ayan da Albert, gandan. Sige, da kayo ti makaam mo. Ngam sa anak pa'y maturog. Sa anak pa'y namin ngagtuglap. Makaam mo ka. Basta agtungpal ka kanyak. Siyak lang ti umasidag kadakwada. Kat agtalinaud ka dito'y. Uwan, Nana si Mang. Rabiin, ngam dinak pa'y nainawagan nila. Anya nga
mapaspasamak. At dapay lang at iti balay, ta Albert. Awagak lakuman. Ngam ko na namat namin nga ison ti umawag. Ang mga ni ison ti umawag. Dahil ti cellphone ko. Ni matgayang papa. Hello, papa? Kumusta ka, Titan? Nabalatag kayo, papa? Sanya, medyo nakainom lang. Saan ka laan nakainom, papa? Amo ka nabartag ka. Madlaw iti pa nagsaom. Saan ko naman? Kasayaatan no aginanakan, papa. Di na pagdanagan dito eh. Aginanakan, tapnusan nga agsakit ti ulong intong bigat. Di nakpagdanagan dito eh. Bye. Kasayaatan ang tikas dyan. Pinutad kong ti saritaan ni. Tamangan noan yan tumanan ti ibagbaga na kanya. Tayjayan, napanan ni Dan. Anya nga ta tinagsaritaan daki ni Albert. Napanan ti sa nga ili ni Albert? Wan, napanan. Nasaya at mat. Itay pa'y kumarumbang nga pimadaw. Karidad. Bastong matimbagak saan ka di. Itay pa'y kumarumbang nga pimanaw. Tadisturbulaan iti anak ta day jayadan. Una yan di kas tangay bagbagam, Karidad. Awan tinakas iti imbagak amado. Iso at di ka agsao iti kasta. Makabanlog mo. Ay, adala man, tirabi eh. Kunaktumot ngamin kada kayo. No binaybay ang daklat na kuman ana nga si kaso kada Albert. Saan kayo kumaan na bannog? Nalabit nga ginina na kayo kumaitan. Awan anyaman na dayto eh. Sana bale, tanapan matan ni Dan. Makita yo. Agtuglap kayon. Agsuy-suyaab kayon ni. Jack ilibak balasang ko. Ang nasken ang maurnos pa'y amin dagitoy. Ang mga no isuntukit din ti pakaung tantakan ni Senyora. Baybay anda kon dito ay nana. Siya kun ti makaam mo. Ala, ing kayo aginanan. Sigurado ka, Laika. Wan ka di. Siya kun ti makaam mo dito eh. Aginana kayo. Apay, ang nakaraing ka pa'y lahat, Laika. Indalimanag ko pa'y ngamin ti amin nga inaramat yung ni Sir Dan, Albert. Kasta ka di. Wan. Amo ka saan ka na irwang na uminom? Iso arambang laan na ginanaka kuman. Rabi iuna yan. Albert, ingka aginanan. Adalo man ti rabi i. Di mo't adapay trabaho mo bigat? Laika. Albert, apay nga inigamon dagiti imak. Laika. Albert, dagiti imak. Ay, anya di kaya't mga ibaga? adalo man tirabi eh, Laika. Aginanakan. Albert? Alan, saan narumbang abusun ti pagem? Ang kaginanan. Tarabi una yan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kajak pa lang nakaturong nga ating gaita. Saan ama puna si ti panunot ko ti panangputput ni Albert kadagiti imak? Ada kaya't nga iba ka, ngam di na ing tuloy. Agayat ka di kanyak ni Albert. Kaya't ka di asawan day Joy. Nga pada kami ka ni Albert, iti marikrik na. Diyos ko,
Day to'y ariknak ti manglaplapod kanya. Tapno pumanawak dito eh. Kaya't ka di asawan day to'y. Nga adamot lagayam serbi ti panagtalinaid ko di ti balay ta Albert. Aglalaw tirik na kita. Diyak maawatan noon niya ti mapaspasama kanya. Nakragragsakak. Ngam adalat tamat danag ko. Talaga nagpaidumat ti kunak. Laika, maturog kan. Itay ka pa'y abalikid di ta idam. Maturog kan. Tani, rabiin. Uwan, nana si Mang. Kumusta ti pagnam iti rabi Dan? Di ako na uray tiyawag mo kat. Nakatulog ka. Kat iti nakapuot na agsapan. Ngam awan mo tinagrehistro nga awang mo iti cellphone ko. Talaga adi kan inistorbo pa'y misti. Adalam nga minan ti rabi idi pimanawak iti balay da Albert. Kat, anya tinapasamak. Padamagan na ka. Kaya't ko amaamuan no anya tinagbanagan ti amin. Kas itininam na mata. Nagbaligi ak, misti. Anya, agpaiso, Dan. Imbagak mat nga minan ken ka. Imposible ang mapaayak. No kasta, naamuam dagiti kayat ta amaamuan? Saan nga amin? Ngam dakkal ti maitulong dagiti naamuak. Tapno inot amalogi ti negosyo da Albert. Kasta ati kayat ko. Imbagak tomat ngamin ken ka, misti. Agtalag ka kanyak. Saan ka amapaay kadagiti planom? Basta agtalag ka kumakanyak. Rabi iuna yun, idipimanaw day jay adan. Saan ka di, si Mang? Wen, senyora. Numaminsan nga umaypay day jaya. Laukamon iti sa bidong ti isagana maparakan pana. Senyora. Mabuisitak iti day jay adan. Anya nga taaya ti ginagara na ni Albert. Senyora, aggayam da senyorito Albert, kanserdan, sipod pa'y idi agad adal da. Saan ka di? Nga umdas arason ti panagin niliw da nga aggayam? Adula amin day ka iliw-iliw nga ibagbagang si Mang. Agin niliw da, kat agpada da ang lalaki? Diyo ko maikan iti sabali aka ipapananda ito, senyora. Ang apay ngay da senyor Amado, kan Don Fausto. Anya? Nasingad da iti tunggal maysa. Di mo nituloy ti kayat mo asawan si Mang. Tama nga numatibab ka. Sumardin kan. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo dito yung opisina, Sir Fausto. Saan abaybayan ni Ma'am Misty ti negosyo yo? Nasaya at no kastaddan. Da kayo, sir. Kumusta kayo? Nagbakasyon kayo kano kuna ni Ma'am Misty? Wen, adag dito resort. Kaya't ko ti agaliwaksay. Nasayaat day ta, sir. Para iti salon at yo. Awan gayam dan. Tinawagan ka. Tanda na lipatak nga ibilin kan ka. Anya day ta, sir? Tarakam ni Amado. Ha? Apay, sir? Dumngag ka na imbag itibilin ko. Iti kasta. Ammom ti ibagbagam kan ko na. Ha? Wen, sir. Sige lang. Dum-dum ngagak. Aging gaita. Kasla maitay tayo kakpay lang iti panagriknak. Talaga saan ang mapunas iti panunot ko tinapasamak iti rabi. Ad-ada itan nga adarason ko. Tapno jak pumanaw dito eh. Uray saan nga intuloy nga insawang ni Albert Dejay. Amok nga ay ayatan nakmat. Talaga na itong tumatirik na kita. Anyat mapaspasamak kan ka, Laika. Ay,
Si Kamat, Nana si Mang. Apay nga kikigtutan nak. Saan ka akinigtot? Di mo lang nadlaw tiya asidag ko kan ka. Gapot takas lamot ngamin agar arapaap ka anak kasapsapa. Anya ayat ti mapaspasamak kan ka, balaasang ko. Ala, awan Nana si Mang. Sigurado ka? Patsandak ko ma. Awan ti madi ang mapaspasama kanyak. Naragsakak laan. Nakaskas na awan. Apay kasta tibilin kan kani papa? Idin to tamabalin mat nga awagan nalatan ni Tito Amado. Kat ibaga na ti amin. Misty? Kasla adda ti sabali ang mapaspasama ka. Anya ti kayat masawan? Dakpay mo, Dan. Ngam sabali ngamin tagparparik na kanyak. Ha? Kayat ko nga ibagam kanyak no anya ti reaksyon ni Tito Amado. Apaman nga ibagam kan kwa na tibilin ni Papa. Nalawag ka din, Dan. Wala. Apay ki din ajak ibagakin ka. Nasaysaya atin tinalawag ang salitaan. Yak kaya't nga agilimad ka kanyak. No planok ti agilimad. Saan ko kuman nga imbagakin ka? Tinyawag ni Sir Fausto. Ne. Kabarbaro da ito yung numero ha. Sino nga tada ito eh? Sana naka-phone book kanya? Hello? Sir Amado. Naimbag nga oras yun. Sino da ito eh? Idanda ito sir. Tigayom ni Albert. Agpapahayak iti kumpanya da Don Fausto. Dan. Si Kamot Gayam. Anya ti may paay ko? Mabalin ka di nga agsarak tayo, sir? Ha? Bueno, oray saklatan ti umay dito palayo. Tapno saan kayo na mataktak, sir? Napatagsakit iti gagaram kanya ka, Dan. Wen, sir. O sige. Tangayawan mo tinapatag nga si kaswag ita. Urayan ka nga rod, dito'y balay. Kaya't kukuman ti agawid. Ang amnas kan alapdak ti bagi. Agtalinahadak pa lang dito resort. Tabarang iti kawan ko iti poder ni Misty. Ket kailiw nak ti anak ko. Ay, madlaw iti panakisarita na kanyak. Akas lakit din pa sa komplemento laangan ti amin. Iso adituyak pa lang. Ika kumakalapdan ti riknak. Ti iliw ko na. Tapno maamiris na akasapulan nakmet lagayam ti anak ko. At dala dito'y idirabi. Umay mananday jaya tao? Karidad, mabalin ka di. Saan mo tasi ka tigagara na kahit? Siya tinawagan na. At da ka no napatag nga ibaga na kanya. Papaibaga ka no ni Fausto. Kat namati kamat. Apay kumadyak mamati? No adda kayat ni Fausto nga ibagakan ka. Mabalin na kamat nga awagan. Iso addi ka man palukloko iti dayjay adan. Karidad, di ka basta panunot latan iti kumpurmila dita. Bayang makasaritak ni Dan, apaman ang makasangpet. Amumlay ka? Sabali at talaga timadlaw ko gan ka? Ha? Anya po ma, Nana si Mang? Naidumdo mga mid ti kinaragsak mo, balasang ko. Masirayak kadagiti matam tinagpay do maaragsak amarikrik-nam ita. Agpayso dayta, saan kayo ang nagbidot? Kunak tumat kat. Apay, anya ti makagapo. Rumbang ka din nga da makagapo? Tapno agbalin ang naragsak ti tao, Nana si Mang? Katuan
Alangan mo't anaragsak kalatan nga awan mo't tirason. Basta, di yun amwen. Tinapatag ka't naragsaka. Saan ka di? Sa bagay mo't kit di Naala, jakon ipilit nga amuan no di mo kayat nga ibaga. Basta timakunak kat kastoy. Di ka unay pailuyos iti kinaragsak mo. Taamangan kit din no ti kasaro no dayta kat nakaro aladingit. Ha? Nana? Saan tayo matkit di nga idawdawat, Laika? Ngam kasayaatanan tay kanayon anak kasagana ka. Kas tagayam tibilin kan ni Fausto. Wen, Sir Amado. Sir Amado. Anya ka diti mapaspasamak. Dan. Sigurado ka kadi nga awan timbagbagakan ka ni Fausto. Talaga tila ang ginagaram dito itimbilin na kan ka. Wen, sir. Ano kasta nga rod? Sana kaya ti amom, amamuam ti amin. Iso apasensyakan, gamawan tinasken nga ibagakan ka. Pasensyakan, Sir Amado. Sige, sir. Patuloyak nga rodan. Talaga gaya ma dito'y kalata, Laika. Nga oray nakaturpos kan iti kolehiyo. Uwan, Sir Dan? At dayta ka manan. Di nakawagan iti sir, kunakmat. Ha? Pangaasim, Laika. Saan asyak ti amom? Pasensyakan. Nairwamak nga minan iti kasta nga awag ko kadag iti sa nga ili ditoy. Kat kumusta ka man? Saan ta nakapagsarita o na idinaodi ngay mayak? Tapaman na pinastrak nak itigay. Di ka nakita pa Pasensyakan, Dan. Ado nga minti inaramid ko idi. Sa bagay. Maawatan ka mo't kit di. Alang araw din. Patuloy akon, Laika. Sige. Agang na... Madlaw nga aburido kayo, senyor. Ada ka di parikot? Sibang. Senyor, parikot ka di tiindanon kada kayo ni Sir Dan? Diyak amuno ibilang ko aparikot tuwano saan. Ha? Diyak maliklikan apanunutan. Ngamin, medyo personal. Kasta ka di? Tilang pakas daawat. Mabalin mo't ngayawag kanyak ni Fausto ti may papani ti daytoy abanag. Ngam apay binilin na pailag ni Dan. Amangan no adamot na patag arason, senyor. Dayto ti pampanunutek. No anya ti rason, tapay akas jay ti inaramid ni Fausto. Das ka na kanayan amay sprayan dagiti orkidya ni Senyora. Tapno kanayan ang napipintas da. Kat dayta ti kaya pa Senyora. Amang ano niya pa ti aramidan na kanya. Hoy, sumayat ang babae. Senyora? Di ka ba naging uumma? Tagdadata mo't laang as sumayat ka? Senyora? Apay ka di? Apay akas tamot ng tibagbagayo kanyak. Di ka naging didiam mo. Tauray pa'y anya ti araramidam. Rumrumwarlat ta ti pudpudno, aborik mo. Senyora, anya ka di ti basol ko. Apay akas tamot ng tibagbagayo kanyak. Na, naglaing ka talaga nga agin di ti ammo anya. Di mo ammo akinasayot ti inaramid mo itay adda dito'y ni Dan. Anya? Ti kunam, jak nakita itay nga agsarsarita kayo? Ha? Ha? Senyora, pangaasiyo. Sana kumamot nga ikasta. Hoy! Muchacha! Uray anya ti aramidakan ka. Adda karbengak. Senyora!
Ukwak ti amin na karbangan. Gapota siyak ti amom. Iso addi ka kundi sungbat kanyak. Tama nga noan niya pa iti aramidak kan ka. Saya! Laika, anya ayat tinapasamak. Apay akas jamet ti imbagbagakan ka ni Senyora Caridad. Dinangran na kapay. Gapo iti panakisarita kanyak ni Dan, nana si Mang. Anya, dayjay laeng ti rason. Uwan, nana. Awanan ti sa balipay. Ay, apay ngamin anak isarita kapay laeng kan ni Dan. Ni Dan ti masidag kanyak itay, nana si Mang. Sakbay api manaw. Laika. Dahito ti agpaiso. Nakababain mo't no jakit din kasarita di tao. Jak lain pagarup. Day tagayam ti pakaigapuan ti pangpabainan kan pangkabilan kanyak ni Senyor. Talaga nagsublin ti sigud nga ugalim, Caridad. Anya manen ti kayat mo asawan, amado. Agdamag ka pa'y laeng. Anya tinaramid mo kinilay ka. Pinagsasawam lang arudan, kinabil mo pa'y. Isakit mo dayjay ang babaunan? Apay, amado. Korsonadam dayjay amo chacha? Anya. Nagalasan ti lablabidem, Caridad. Kasta kayo matalalaki kat. No korsonada yo ti babae. Isakit yo. Iso apat check. Korsonadam dayjay amo chacha. Anyan. Nagbaboy kayo kit din nga gama? Tadayjay pa'y amo chacha ti pagtatakunan yo. Anya. Bidot gayam ti pangadang ko nga agawid aklangan ditoy. Jakla ko man nagaw awid, no kastoy matlagayam ti mapasamak. Delikado ang Dan. Apay, misti. Planon samatan at talaga ni Papa apatuluyan ti panggap na nga gabrod kami. Pag ko na amat. Sikan a mismo tinakko na. Kasla nagaburido ni Tito Amado idi imbagam kan kwa na. Anas kan asarakin na ti abogado dakin ni Papa. Gusto ak ka di? Uwan, misti. Dayta tinadlaw ko kinkwana. Sakit nagsinnaay itinaunag. Nukas tangaron. Posible amay papan itinegosyo ti makagapo. Saan ka di? Jak sa magustuhan da ito ya. Anya ti aramidam ita? Naskan ngagbalinak mat anasirim. Jak lakit di itulok amatungkal ti kayat ni Papa. Tagyak kayatan ti mapan ijay abroad. Senyor, pangaasiyo. Ang mga nukumaro ti riribok no pumanaw kayo. Simang. Kaasyanda kami kanilay ka, sir. Tsaklakit di kabailan nga ikalilis nilay ka no iso ti pagpupudutan ni Senyora Caridad. Ha? Jakmet kayat amaamuan ni Albert dayto eh. Tama nga noan niya ti mapasamak. Amuyo meten, Senyor. Kagura ni Senyorito Albert ni Senyora no adda di na magustuhan nga aramidan dayto eh. Jak kayat amaadaan iti susik dagiti agina. No patuluyan nyo ti pumanaw ita. Amangan noan niya ti mapasamak. Iso nga agpakpakaasi akkada kayo, Senyor. Saan kayo apumanaw? Sigurado anakarkaro nga agpagunggan ni Senyora no pumanaw kayo. Anya dayta, misti? Surutat ni Papa ijay resort. Ha? Kaduak pa ilang ang ijay nga relax. Makibandingakan ko na. Itikas na. Malipatan na ti plano na nga agabrod kami laangan. Adakin ka dayta, misti. Mayat dayta na panunot mo. Iso na lang. Takasanon dagitar aramidak dito eh.
Siya kung ti makamo iti opisina. Iti negosyo yo. Saan adag iti negosyo mi? Ti kayat ko asawan. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Dagiti narugyakon dito'y may papan iti plano ti kayat ko asawan. Ha? Jak lakit ti kayat ama itantan ti plano. Iso ajak mabalin abaybay ang dagiti narugyakon. Siya kumatan ti makamo iti dayta, Misty. Tinapatag. Makapagbanding kayo kan ni Sir Fausto. Tapno saanin ang matuloy ti plano na nga umadayo. Kunak man no pumanaw ka. Anya pa'y lang ti aramidom dito'y, Amado. Karidad. Kundi pang taka a pumanaw, ngam di mo matgayam kabaulan? Agyaman ka. Tadyak pinatuloy ti pimanhaw. Tano pinatuloy ko. Kaawatan dayta ti panagsinatan. Anya? Nalawag tinangag mo, Karidad. Kat sapay lakuma, tadi nakprobukaran. Taulitek nga ibaga. Iti sumaruno a pumanawak dito'y balay. Kaawatan dayta ti panagsinatan. Nana, nalawag alangag ko ti imbaga ni senyor. Ti anya? Iti kano kanito a pumanaw diti balay. Agsinadamatan ka ni senyora. Naimbaglakit din. Tadim ngagkanyak ni senyor. Nana, Ngam, Laika, amok. Sika ti pagipapasan ni senyora iti amin. ha? Saan ka di pala nga umanay tinaramid na kanyak, Nana? Sa bali ni senyora no makapungtot, kunak lang arudan. Talaga nga ipapas na ti sakit tinakam na. Iso anak ka amak. Di kayag danag, Nana si Mang. Nakasagana ak. Aklunak no anyaman ti pagpanaga. Nagbiyahin ni Misty. Kaya't asawan day ta. Nawaya akmutin iti amin akayat kong aramidin dito opisina. Saan nakamaag? Tapno agbali nakapaspasurot kinkwana. Nga awan apulos ti magimulak. No agbaligi ni Misty amang tagikwa ken ni Albert. Nasken nga agbaligi akmut amang tagikwa. Iti kinapak ng da nga agama. Uray jakon agbaligi amang tagikwa ken ni Misty. Tanupak nangak ton. Aton to ti kumpet kanyak a babae. Adayo anapin pintas dan tupay ngem ni Misty. Siya kung ti agkit-kit daw iti dispensakan ka, Laika. Ha? Senyor Amado? Pasensyam ko man ti asawak. Senyor, pasat ti panagbalin ko ababaunan dagiti mapaspasarak ditoy. Awan nga ron ti rumba nga ikidawan nyo iti dispensa. Ha? Ti amo, mabalin na nga aramidan ti amin akayat na iti babaunan da. Kat dagiti kaskanyak, rumbang lang agibtor. Una yan na nagtanok kay ti kastaan na saom. Balasan ko. Senyor, Naidumduma ka. Nagturpos kan. Nagunod mo ti kangatwan na pamadayaw. Ngam nagtalinaid ka na pakumbaba. Kat di ka pulos nagbalin a napasindayag. Naidumduma ka talaga, Laika. Nagrigaton ti kastoy. Kaslakid din agmay-may sakon nga agbibiyag. Apoy ti kastoy ang mapaspasamak ita. Hanggang naskan nga ganosak. Napyan to. Numatumpalan titulagan mi ka ni Amado. Patsek nga ramidan ni Amado ti amin. Tapno mapaanugot na ni Albert.
Dinalakit di kayat ama pull out dagiti shares ko iti negosyo mi. Ta siguro. Dakil to ti epekto day jay, no? Ni Misty. Dati anak ko. Ay na, maama kaklay ka. Anya nga tati mapasamak, no maamuan ni Albert ti amin. Awan ti planok amang ibagakan ko na, nana si Mang. Balasang ko. Diyak kayat asyak ti pakaigapan ti ririda nga gina. Isa diyak kayat amaamuan ni Albert ti amin. Sa bagay, no malumpay matkit di as... Ha? Nana, diyak lakit diyak bidot. Ni Albert ti si Mang Pat. Ay, sus apo. Dahito yan, ti pagdandanagak. Ingka gumaak nga inring pas ti amin at trabaho iti opisina, papa. Binilin ko matanidan, tay so pay laang ti makaam mo. Tapno ang gayan ka iti kaadam dito resort. Ay na, Misty iha. Nakaragragsakak ita. Tada ka ditoy. Papa? Amom ka di, nga ay-ayak pa yan tibagig. Diyak mapanunot, no apay anasken ang mapasamak dagiti napasamakan. Ngam ita, atoy ka. Papa, agin joy takit di, kabayatan ti kaadata dito resort. Kaya't ko nga ipapas ti kaadak ditoy. Tapa man ngagsubdi ak ije lugar tayo. Sigurado anak ka-concentrate ak tumanan iti trabaho. Halang rod iha. Agliw-liwa ka dito resort. Agaliwak sa ika. Tapno mapunas ti dudukot mo gapo iti trabaho. Inarabit ni Mama ti kasta, Papa? Jakla ko man kayat nga ibagakan ka. Ngam kasayaatan no siya kung ti pakamuam. Tamangan no ko na tukit di, ngay nayon at tinaramid na. Pasensya kan iho. Jak na ikalilis nilay ka. Saan nga mo ni Mama atong palin ti Karina? Iho? Panagkunak. Nas ka na may kan ni Mama iti pagnakman na. Anya ti kayat mo asawan, Albert? Kinid daw kun ka ni Mama ano mabalin. Di na ko mapasakitan dagiti kas kanilay ka. In ka rin asahan na maulit ti inaramid na idi. Ngam inaramid namanan. Iho. Isarumbang lang at maaramid ti husto, Papa. Ipatungpal ko matimbagak ka ni Mamang aramidag. Iti ka nito nga ulitin na tinagalas nga aramid na. Jakla ko makayat nga aramidan dahito eh. Ngamnas ka na may ka niti bagnakman ni Mama. Tiyam muna siguro kat jak patuloy yung timpang tak idikan kuwana. Kumdasan dagiti akaws ko. Gusto da ito yun nga imutek apumanaw. Pinakon. Nas ka na maamiris ni Mama asan anasayatar aramidin na. Nas ka na maamu. Albert! Oh. Albert, iho! Mama. Apay nga adda imot mo abag. Sa di mo ti papanam? Ada ka di konferensyo? Out of town? Awan ti conference mi, Mama. Sa anak mo't nga out of town. Apay nga rod nga adda imot mo abag. Anya ti linaon day ta abag. Kawas ko, Mama. Pumanaw ako. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, diyo liwaya na dinggen, itituloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.